eqquiniaatissimapput Grønlandsbankip iluani. Taava aningaasat tamakkerlugit. Immaqa taanna pisinnagu aningaasartaat taarpiarsinnagu, nunatsinni klassit, atuartut klassit qassit peqataasimapput tassunga aktiespillimut? Tassa Kalaallit Nunaat tamakkerlugu 18-it peqataapput atuarfeqarfiit. Folkeskoleninngaanniit GU-mut, NI-mut allallu tamarmik. Qassinik ukua katersorsimagissi tassuuna atuut takusilaarasivit? Tassa katersorsimavagut 30.820 kroner. Wow. Qujanarsuaq. Ajunngilluinnarpoq. Ja. Ja. Og det er 30.820 kroner, som er doneret fra Grønlandsbankens aktiespil. Så det er flot, men I har jo stadigvæk også mulighed for at donere nogle penge ved at sende stop A. Så donerer I 50 kroner ved at sende den til 1880, og 100 kroner, hvis I vil donere 100 kroner, så er det stop B, og sende den til 1880 samt 150 kroner, og stop, hedder det C? C. Ja. Buiunga Jau. Tassa. Ja. Den er lige ved at være der. Ja, nemlig, ja. Der er jo 1880. Men om ikke så særlig lang tid også, så har vi anden runde i vores timepræmie nummer 2, som er en, jeg var lige ved at sige elevationsseng, det er det jo ikke. Der er så mange lækre præmier i aften, og rigtig mange sponsorer, som har givet masser af gaver. Det er selvfølgelig Miele vaskemaskine og tørretumbler, doneret af El Plus. Og I kan nå det endnu. Vi skal have fundet en vinder om ikke så længe. Send en sms til 1880 og skriv teksten stop EL, stop el. Tassa uunga errorsuimmik panersaammillu eqqorusuttut tassa qassinngorpa, qulit qaangilaarpaat tassa taamaatippoq. Tassa eqquiniaatitsineq taamaatippoq. Taava tassa imaat, erniinnannguaq kina eqquisimanersoq paasissavarput uanga errorsuimmik panersaammillu. Massakkut susoqarniartoq una? Tassa, før vi røber, hvem det er, der har vundet de her to lækre, hårde hvidevarer, så kan vi jo fortælle, at der er rigtig mange kræfter, som er i gang hele tiden, sådan også uden for byen. For eksempel har jeg for nylig været i Nuuk Center, hvor der var en bod, hvor man solgte, hvor Neriø Fik havde deres egen bod, hvor de solgte forskellige merchandise. Ja. Det kan være, vi skal se den nu. Ja, taanna kalaallisuupallalaarlugu tassa qanittukkut ippassaani Nisaasannguaq Heidi Nuuk Centerimi apersueqattaarpoq, takananilu aamma susoqarnersoq paasiniaaffigalugu. Atu Heidi, ilanngutassiaq tusarnaalaariartigu, isiginnaalaariartigu. Juliane Kakkaak, ullumikkut ulapippasingaarassi. Ja. Susoqartoq una tassa, maanna Nuuk Center? Nuna tamakkerlugu katersuiniarnissamut atatillugu. Ullumikkut arfininngorneq taavalu aqagu sapaat tuniniaassuugut, kattuffiup tuniniagai, katersuiniarnermut atatillugu. Suunuku pisiassaasut maanna? Pisiassaapput assigiinngitsorpassuit, soorlu atorpara, nasartalik, iluarpasik, aap, oqortoq. Aap. Aamma pigivagut, soorlu meeraaqqanut bordstokkit, soorlu kuisittunut tunissutissaqqittut. Bamsiararput aamma. Ja. Kisianni una massakkut maani Nuuk Centerimi pisiarineqarsinnaasut, Nuuk Centeriuliarsinnaanngitsut aamma pisisinnaappat? Ja, taama pisisinnaapput, nalunaarsinnaapput kattuffimmut. Qanoq? Kattuffiup allaffianut. E-mailersinnaapput neriuffik@greennet.gl. Aamma sianersinnaapput mobilimut 49 04 89. Maanga inuit saaffikkaangamik, saaffiginnikkaangamik imaluunniit pisigaangamik qanoq oqaluttuartarpat, arlaatigut oqaaseqartarpat? Tassa assigiinngitsorpassuartigut tapersersuerusullutik soorlu pisisut. Tamakkuusarput soorlu nappaammut nalunngisaminnik imaluunniit qanigisaminnik napparsimasoqarsimasut, qimagaasimasut soorlu taakkuusinnaapput. Aamma nuannarinnittut ila tapersersuerusuttut kikkulluunniit tamarmik Taamatut pisiniaqattaarpugut. Illit ulluinnarni Nuna Tamakkerlugu Neriuffiup Kattuffiatani allaffimmiuuvutit. Maannakkullu aamma suleqataallutit. Sooruna? Tassa tapersersuinukkut. Tapersersuerusunnerup tamakkua tamarmik pilersittarpaat. Nammineq qanigisami nappaa atorsimavaa. Taava tassanngaanniit uanga taassunga sulerusussusera taakkunani tunniussimavara. Torrassuaq. Qujanarujussuaq apersorsinnaagakkit, torrak. Ja, qujanassusia, takuuk, ajunngissusia. Pattaanniarsigit. Jeg tror, vi bliver nødt til at fortælle, hvem der har vundet den her. Ja, tassami massakkut tassa eqquiniaatitsinitta aappaa naammassereerpoq. Taavalu ajugaasoq telefonikkut oqaloqatigissavarput. Attaveqarfiginnguatsiarpoq. Vi har vist en vinder i telefonen. Hallo? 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 Tusaasinnaavitigut? Juu, tusaavat. Suminngaanniit sianerpit? Upernavimminngaanniit. Upernavimminngaanniit. Pilluarit. Pilluarit. Errorsivittaarputit. Qanoq ateqarpit? Qujan. Qanoq ateqarpit? Ottilia Carlsen. Ottilia Carlsen. Errorsivittaarputit, panersaavittaarputit, pilluarujussuarit, taanna ilinnut nassiunneqarumaarpoq. Kusanaqaatinngooq, haatioqarpoq. Pilluarujussuarit. Yes. Ilissilu aamma allat suli pinnatassaarpusi SMS-ikkut nassiussigussi, tassa eqqugassaq kingulleq, imaattoq tassami ukua makitsinikkut eqqugassaq kingulliit allanik suli eqqugassaqarpoq, soorlu aamma siniffik, biilit, puisip amianik sanaaq kavaajaq. Taavalu aamma massakkut tulleq eqqugassaq aajuna, Nanukkikkut saqqummersitaat tamavimmik taavalu Nanukkikkunnut tunngasut soorlu immaqa t-shirtit aajukua takulaarsinnaavugut suunersut eqqugassat tulliit soorlu aamma makku t-shirt Nanukkikkunnut tunngasut, guitarit kukkilaatit taavalu aamma aajuna qajaq. Qajannguaq taanna Sisimiormiup eqqumiitsuliortup Aalipak Augustensenip sanaarivaa. Kusanarluinnaqqissaartoq, pilerinarluinnaqqissaartoq, taakkua pigilerniarussigit taava nassitsissaasi SMS-erlusi stop kajak, taamatut allallugu KAJAK. Qajaanngitsoq, kajak, 1880-imullu nassiullugu. Den tredje time, tredje og sidste timepræmie. Du glemte faktisk noget, fordi vi har jo en lille gave mere til den tredje og sidste, men det kan jeg jo røbe. Erniinnaq oqaatigiumaarpara aamma saniatigut suut eqquineqarsinnaanersut. Yes, det er K med kajak, for vi hviskede i øresneglen af Aviaja Rosing, vores producer bagved, vores øresnegl, vores evige trofaste Aviaja. Hun fortæller os nemlig, at den tredje sidste præmie er skudt i gang. Send en sms til 1880 og skriv tekst med teksten stop kajak, KAJAK. Du kan vinde intet mindre end den her samling fra Nanook, doneret af bandet selv. Og så er der et fantastisk husflidskunstværk, doneret af kunstneren Alibak Augustussen fra Sisimiut. Det, som der ikke ligger på bordet her, det står faktisk her. Den her fine kjole, som er syet af Gilu og Ujalok, er faktisk også med i den pulje. Så bare se og send nogle sms'er. Jeg er godt nok ked af, at jeg skal af med den, men sådan er det jo. Det går til et godt formål, så send en sms. Ukua eqqugassat, CD, t-shirtit, qajaq, saniatigut eqqorneqarsinnaasoq aana, Heidip atorpaa, Heidip kjolia unnummut atugaa, taanna pissarsiarusukkukku tassa SMS-erlutit allallutit stop kajak. Taavalu taanna 1880-imut. Oqaloqatigiutsigu taanna peersinnaanngiliuk tunniullugu. Naa, okay, naa, okay. Aallakaatitserugut nassiukkumaarpaa. Ilumut nassiukkumaarpagut, SMS-eqattaarniaritsi. Aana kjole eqquisinnaavat, Nanookiminngaanniit taavalu eqqussinnaavat, qaannarlu una sanaaq kusanarluinnartoq. Qaa SMS-erniaritsi. Taava suli aamma periarfissaqarpugut millionit marluk, taavalu immaqa 500.000, 2,5 millioner sinnersinnaagunarpugut suli. Aamma ilissi nassiusseqattaarussi, biilinnakkusukkussi, taanna pilerigineqartupilussuaq takuara. Kisianni taava Hvad sker der nu? Jamen, nu blev vi jo lige pludselig sådan afbrudt midt i vores indslagsafdeling, hvor vi viste, at der var et initiativ i gang nede i Nuuk Center af Kræftforeningens egen lokalforening, hvor de solgte merchandise. Vi spurgte faktisk også de handlende, som købte, hvorfor de egentlig gør det. Tutan tusalaariartigu pisiniarfissuarmi Nuummi pisiniarfissuarmi inuit apersorneqartut qanoq isumaqarnersut uunga katersiuniarnersuarmut tunngasumik. Takanna. 1 krone ajunngilaq. Qujan. Atortuarius. Qujanaq. Aatsaannguaq pisuutit, sooruna pisuutit? Tapersersuerusullunga kræftertunik ataasiinnaanngitsumik ilaqutaqaratta. Pissorunami tapersersorpara aningaasanik annertuumik katersinnaaneq. Qanoq, kræftimik tunngasumik siuarsaannermut taava ikiuutaasinnaasumik tunngasut eqqarsaatigalugu. Tassa tapersersuugama kræftimik akiuiniarnermut. So, ataatama aamma kræfterluni toqunikuuvunga. Inuunerminni, ila, inuunermini oqimaatsorsiortarput. Inuup inuunissaa killiginngisaa kræfti. Taamaattumik uani imatut katersuiniarneq assorujussuaq tapersersorpara. Uagut aamma ilaquttatta iluani kræftimik annaasaqarnikuugatta. Unami suliniut qanoq isumaqarfigaajuk? Torragivara aamma taamatut tapersersorneq. Tassa kusanaqaaq. Taamatut inuppassuit aqqutaani taamatut tunniussisinnaapput. Assut torragivara. Torraavoq. Ajunngilluinnartumik isumaqarfigaara taama. Taannartaa. Torragivara assut. Taamaalilluni taava peqatigiiffik taanna. Tassa. Suli nukissaqartinnerulerlugu aqqutissami atorfissaqartitaani aningaasanik. Tassani tunniussigami qujavunga. Arfininngorpat nuna tamakkerlugu aningaasanik katersuiniartoqartussaavoq. Tassani suut anguneqassasut neriuutigaajuk? Kalaallit ukioqatigiilluartaqigatta tapersersueqatigiinnissamut, Kalaallit Nunaat tamakkerlugu taamatut aasiit ukioqatigiinnissaq kissaatiginarpoq. Tassa annertuumik katersugaaqarsinnaanera taanna neriuutigaara. Tassa isumalluarnarpoq, annertuumik aasiit tapersiiumaartut kalaaleqatigut. Neriuppunga amerlasoorpassuit tapersersuisasut uangaannaanngitsoq. Pissarsilluarnissaanik uagut aamma katersuiniartoqaraangatta piisaratta. Taamaattumik iluatsitsilluarnissaanik kissaapput. Tassa aamma makku pisiassaat ilaat. Ja, det var rigtig dejligt at se alle de folk, som støtter alle de her ting, man kan købe i Kræftens Bekæmpelse. Nu skal vi vist have noget musik. Ja, tassa qujanarujussuaq inuit pisiortorsimammata makkuninnga aamma tamakkua iluaqutaarput. Massakkut tassa nipilersortussaagut tulliit piareeqqapput. Takanna. Heidi, takanna. Supujuup kajagu ingerlateqqilaaruk kissarnera. Qungujup qinerup sapersilai manna alaarnangalu. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Tassa inuit pigisaat siumut ingerlavigisassaat. Ja! Pinngoriartuleqaaq inuk uummatimini kisalaartumi tunioraasussamik. Qimasumik inuutigujut nukittorsaatigalugu ituuginaq pimoorullugu. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Issitseqqigaagamigit. Aala Nerik kusanaq. Aala Nerik kusanaq. Aala Nerik kusanaq. Aala Nerik kusanaq. Sikkeriartuleqaaq iluani eqqissinerup nipaatiguarlugu iparaqqinnagu. Tassami sumi tamaani ajortut ilaatigut tarnimut iserusuttarmata. Nuannersut allaat nikisittarlugit. Kimmernaq aamma Frederik, qutsavigerujussuarpagut, tusarnaqaana aasiit. Ilumut, det er så skønt, hver gang der er noget musik. Man får bare lyst til at danse. Og jeg håber også, at I får lov, eller får lyst til at sende sms'er til os. Tredje timepræmie er som sagt skudt i gang, hvor blandt andet den her fantastiske kjole, syet af Kilua Ujaloks ejer Kirsten Lynge Stenstrup, er på spil, og en husflidskajak, og noget Nanook merchandise og en masse CD'er. Så bare se at sende sms'er til 1880 og skriv teksten Stop. Stop kajak. Kajak. Med K. Ja. Yes. Tassa suli tassa makitsinissatsinnut tullermut peqataasinnaavutit SMS-erlutit stop kajak, KAJAK, taannalu 1880-imut nassiukkukku, taava eqquisinnaavutit Qajannguaq eqqumiitsuliortup Aalipak Augustinussenip sanaava, taavalu aamma Nanookikkut nipilersugaata saqqummersinneqarneri tamaasa, taavalu Nanookikkunnut tunngasut allarpassuit, taavalu aamma Heidip kjolia kusanarluinnartoq, taanna pissarsiarineqarsinnaavoq, taamaalillutit taakkua tassa iluanaaq pissarsiussaq. Suli periarfissaqarputit taanna tassa kingullermut aqqarnup, ila tassami aqqarngup tungaanut ingerlassaa taanna aqqanermut taakkuninnga. 45 minutsit. Kikkunni kina eqquisimanersoq taakkuninnga tassa aqqanermut imaattorumaarpoq. Aa, SMS-erniaritsi. SMS-qattaarniaritsi. Allamut aamma SMS-ersinnaavusi. I kan også sende sms'er til 1880 og trykke stop A, så donerer I 50 kroner. I kan også sende sms, hvis I ønsker at donere 100 kroner, så skal I bare skrive teksten stop B. Men hvis du ønsker at donere 150 kroner, så trykker du stop C. Taava tassa aamma aningaasanik taperusukkuit 50 kronimik, 100 kronimik, 150 kronimilluunniit, 50 kronimik tapiiniaruit taava stop A, 100 kronimik tapiiniaruit stop C, eller B, 150 kronimik tapiiniaruit biilimillu eqquillutit taava stop C, taakkulu tamaasa 1880-imut nassiullugit. Kisianni taassuma saniatigut aamma ukua sianerfigineqarsinnaapput suli. Taanna oqarasuaat 36 37 38 sianerlutit taakkununnga oqaloqateqarsinnaavutit aningaasanillu tapiillutit. Hvis du ønsker at donere ud over det, og det håber vi selvfølgelig, du stadigvæk har. Der er stadigvæk 45 minutter tilbage. Så kan du ringe til vores callcenter, som har telefonnummer 36 37 38. Og der sidder en hel masse frivillige kræfter og tager imod jeres telefonopkald. Så se at komme i gang. Aa, tassa massakkut tullinnguuttoq pisussaq nipilersortoqassaaq. Yes. Vi kan godt lide musik, ja, så derfor nemlig så giver vi et nummer mere. Yes. Nipilersortussaavugut takanna. Taalliortuullunilu erinniortuuvoq Jonas Fleischer oqaatsut. Tumerparpaartuuvorlu Jens Ole Nathanielsen, bassertuullunilu Abel Lynge, taakkulu tamarmik Ilulissaniipput. Aana inuuneq piara inuusimaarpara. Tassimaya maani nunanni alullit tupigisimasanni piakka tamaasa inooqatikkalaallit. Innerama saaqqupputit. Allaatit. Ullorsuaq tassaaffigiuk. Pissammatit. Pinngortitaq tassaasutit. Sammafia. Sinnerlugit ullussatit. Saaqqullutit. Aana inuuneq piara inuusimaya maani. Aana inuuneq tupigara inuusimaya maani nunanni asallit pingaartitarisanni pigaakka tamaasa asasakkalaallit. Innerama saaqqupputit. Allaatit. Pinngortitaq tassaasutit. Sammafia. Ullorsuaq saaffigiuk. Pissammatit. Sinnerlugit ullussatit. Saaqqullutit. Aana inuuneq pigaara inuusimaya maani. Yes. Ilumoorsaarunnaariartuara. Nipilersortutsinnut Juunamut Maaliamullu qujanarujussuaq. Massakkut avannaarsuanut atagu Skype-ikkut attaveqalaarallarta. Stina Berthelsen, tusaasinnaavitigut? Stina, Qaanaamiit tusaasinnaavisigut? Okay, tusaasinnaanngikkimmasoorlu tusaallugu. Atagu utaqqiisaa suleqatitsinnut Heidimut Apulumullu uteqqaalaarallarta. Aap, tassa oqarasuaatikkut attaveqarniarnerput Qaanaamut ajornartorsiutigilaarparput. Ja, tassami. Tassa. Immaqa Stine eqqaamaneqassagunarsiuk siorna katersuiniarnitsinni suleqatigaarput. Qaanaamullu nuunnikuugami taava peqataasinnaaneq. Kisianni nalunngilarput arlaannik qanoq iliuuseqarsimasoq, tamatuma tassa tusarnissaa pissanganarpoq. Ilumut. Ja. Neriuffiup sinnerlugu aamma pisoqarnikuugamigooq ullumi. Taavalu aamma Paneerannguaq ikioqataasimalluni. Tamakkua oqaluttuarisussaagaluaramigit ajoraluartumik Skype-ikkut ajutuulaarata. Kisiannigooq telefonikkut peqataassooq. Ilumoorpa, Stina? Immaqa misileqqaariartigu, atu naatat, takanna. Hallo, hallo, Stina, tusaavinga? Stina, Qaanaamiit, naalaarpit? Tusaasinnaavinga? Ajornaqaaq immaqa Qaanaamut attaveqarniarnerput suli ajornartorsiuteqalaarami. Taamaammat Heidimut Apulumullu uteqqiinnaarniarta. Ilumut tassa taamaakkami ilaannikkut teknikkikkut aqussinnaanngisatsinnik pisoqariasaartarpoq taamatut. Ja. Stinamut. Immaqa uterfigeqqissavatigut Stina innassanngikkallarputit. Ja. Ila. Utaqqiisaa tassa unamminissinnut kingullermut peqataasinnaavutit suli tassa Stop Kajak nassiullugulu 1880-imut Stop Kajak, taava tassani Qajannguaq eqqumiitsuliortup Aalipak Augustinussen sanaava, taava Nuukkut saqqummersitaat arlallit nuuteeqqat, taava t-shirtit, taavalu aamma kingulleq kusanarluinnaqqissaartoq una. Kusanarluinnaqqissaartoq aamma eqquineqarsinnaavoq SMS-eruit 1880-imut allallugulu Stop Kajak. KAJAK. K soorlu Kalaallit Nunaat. Tassa taamaakkami. Kisianni aamma allamik suli periarfissaqarpusi, ukorsiinnguit aqqanermut naammassisussaavugut, SMS-ipallagit periarfissanik ulikkaarputit, ikioqataarusukkuit SMS 50 kronimik taperusukkuit 1880-imut nassiutissavat, allallugulu Stop A, 100 kroner, Stop B, 150 kroner, Stop C. Tassa ima, at du kan stadigvæk nå at sende sms'er, hvor du skriver Stop A, så donerer du 50 kroner, og Stop B, så donerer du 100 kroner, og Stop C, så donerer du 150 kroner, og dermed kan vinde en flot bil, som vi allerede har hørt. Nå. Jamen, det gør ikke noget. Ja. SMS-eruit 50 kronimik eqquisoqarsinnaavutit. Immaqa ikunngalaartuugutta Kavaajaq kusanarluinnaqqissaartoq una. Eqquinnavat SMS-eruit 50 kroninillu tapeeqataaguit 1880-imut Stop A-mut, Stop B-eruit Stop B. Elevationsseng una kusanarluinnartoq, iluarunarpasittoq, Sweet Home naggat GL-iminngaanneersoq eqquineqarsinnaavoq. Taavalu Stop C 150 kronimik tapeeqataarusukkuit. Sunama eqquisinnaava? Uanga puigoq. Biili. Nii. Biili. Folkevogn. VW Up. Taamatut ateqannguatsiarpoq. 140.000 silissuarnik nalilik. Nuuk Auto, Nuuks Autominngaanniit tunniussaat. Og hvis du nu donerer 50 kroner og sender den som Stop A, så kan du vinde sådan en flot silkensjakke. Se, hvor flot den er. Den er lavet af Mogens Alex Petersen. Og Stop B kan du vinde sådan en seng, elevationsseng, som hedder EK, og den er på 40.000 kroner. Og hvis du sender Stop C, så kan du risikere at vinde en bil til 140.000 kroner. Så skynd dig. Klokken er ikke 11 endnu, og udsendelsen er ikke slut endnu. Du har masser af tid til at sende stadigvæk. Taava, og nu sker der noget helt andet, tror jeg. Ja. Massakkut Qaanaamut telefonigooq ammavoq misilissavarput. Naatat. Atagu pingajussaa, pingajussaa, misileqqaartigu naatat takanna. Atagu pingajussaanngooq iluatsittarmat taanna oqaasii ilumuussappat neriuppunga ilumuussasoq. Stina Qaanaamiit, attusaasinnaavisigut? Aluunnguaq, ilaana. Aluunnguaq, jee, iluatseqaaq. Yes, nipinnguaq alianaangaarami. Hajnaggunai. Taamatut oqartarpaat. Hajnaggunai. Tikilluarujussuarit, ila taama oqartoqarsinnaappat, kisianni Qaanaami peqataalaartussaavutit. Heidip Apulullu halorterujussuarpaatsit. Qujanarujussuaq, alianaaqaasi, nuann' isiginnaartusi malinnaartigalusi, pikkunaq. Ja, Stina, illit aamma Qaanaamiit katersiniaqataavutit. Ullumiuna sulerit, Gavin? Tassa paniga isumassarsiaq akiumaarpaa, immaqa naluara oqaluttuussinnaavaasi. Tassa ullumi matumiit matumut katersuiniarneq ingerlappaa kammalaatinik ilagalugit. Aap, tassa Aajuku, tassa takutipparsi assikkut kammalaatinik ilagalugit aajuku 2 tiimit angalaareerlutik minus 26, 27 grader issitsigisumik iserput isigaaliivillutik, tassa aajuku risengrødtarput vaffeliterlutik, aamma aajuku hold 2, aamma taakku ikiuullutik katersuiniarlutik ilaqutariit, qujanartumik tapersersorluarneqarluta ingerlagatta maani. Aap, Stina, niit Fiona, eqqanniippaa? Suu, aajuna piareersimavoq. Aap, atagumi oqaluutilaartigu. Hej. Hej, Fiona. Ajunngilatit? Hallo. Suu. Ja, ullumi katersiniaqataavit? Tassa soorlu imaattoq qanormaa, matumut, matumut taavalu pisiniarfiit ataaseq taakku puusassuit ataaseq pisiniarfimmi tikkatsigit taava oorinik ikisisaqattaarput ilaatigut. Ja. Tassa katersiniarassi. Taavalu. Aa, ajunngilaq. Ja, taavalu atisanillu pingasanillu imaattoq tuniniaavugut, taavalu kaagini hallimi aamma tuniniaavugut, nuanneqaaq. Ja, Fiona naggataatigut katersiniarnissinni nersaava? Hallimi. Stina, Qaanaamiit kiisami iluatsillusi apersulaarsinnaagassi, qujanarujorujorujussuaq. Massakkut tassa ingerlaqqissaagut, Apulukkut Heidilu suuteqarpammita. Stina Bayer, qaalaassuarput aamma alianaaqaatit. Fiona, takussut aamma tusaallusi. Ja. Nipaa alianaak. Ilumut. Aamma pania soorlu arnisakujuttoq. Ila. Iinnaqqunna. Qujanarujussuaq Stina. Tassa aallakaatitap uuma ingerlanerani tusareerparput nappaassuup kræftip qanoq inunnut ataasiakkaanut attuisinnaanera aammalu ilaqutariinnut qanoq aamma attuisinnaanera. Aamma tusartareerlutigu aningaasat unnummut katersorneqartut sumut atorneqarnissaat. Maanna eqqartugassarput tulleq tassaavoq Kalaallit Nunaanni politikkikkut suliaqartut kræfti pillugu qanoq pilersaaruteqarnersut. Sumut tamakku atorneqassappat pilersaarutit tamakku pillugit Nathan oqaloqatigissavaa peqqissutsimut maannakkut naalakkersuisuusoq aamma taassuma siulerisimasaa, alla. Atu qallunaatuulaariarlugu taanna. Naatsukullammik. Ja. Taamaliussaanga. Naatsukullammik oqaatigissavara, undskyld, det skal selvfølgelig være på dansk. Ja. Vi har inviteret et par ekstra gæster med i vores sofagruppe i aften, fordi vi har hørt en masse om kræft, hvad det er for nogle kræfttyper, hvem det er, der får det, og så videre. Der har været nogle grafik, og vi samler penge ind til det her formål. Men hvad er det for nogle planer, der egentlig er omkring det, hvis vi spørger det politiske hold? Vi ved, der findes en kræftplan i Grønland. Vi siger, vi byder velkommen til tidligere og nuværende sundhedsminister, som sidder klar hos Nathan Kreutzmann. Takanna. Ja, qujanarujussuaq, tassa ilumoorpoq Martha Lund Olsen taavalu Doris Jakobsen maani aamma issiaqatigaakka. Tassa maaniinnissinnut pissutaavoq illit Dorissi, qanittumi Danmarkimut, Folketingimut uteqqittussanngorataaravit taavalu peqqinnissamullu naalakkersuisuuffigisimasat Marthamut, ila Marthap naalakkersuisuuffigilerlugu. Kisianni illit naalakkersuisuuninni suunukua kræftimut tunngatillugu suliniutigisimagit? Tassa siullermik ukiuni kingullerni qiviaruma 2012-imi Inatsisartuni siunnersuutiginikuuara kræftimi nappaateqartut anniartinneqarnaveersaarnissaannut tunngatillugu. Taanna suliaq ingerlateqqipparput aamma naalakkersuisunngorninni. Nalunngilarput ilarpassui kræftertut soorlu aaqqinneqarsinnaanngitsumik nunaqarfimminnut aalajangertartut aamma toquniarlutik. Taakkua anniartinnaveersaarneqarnissaannut tunngatillugu suliaq ingerlappara pingaartittorujussuullugu. Tassa uani assersuutigiinnarlugu ullumikkut taamaallaat sygeplejerskit ilinniarsimasut anniartitsineersaarnermut nunatsinni pingasut sisamaannaapput. Taamaammat tassani anniartitsineersaarnermut ikiorneqarnissaannut tunngatillugu suliaq ingerlavoq ilinniarfimmi massakkut assersuutigiinnarlugu peqqissaanermut ilinniarfimmi anguniarneqarpoq aamma sygeplejerskinngorniartut aammalu allat ilinniartut anniartitsineersaarnermut pigineqalernissaat. Kisianni aamma taanna piinnarnagu kisianni assersuutigiinnarlugu nammineq piumassutsimik ikiuuttartut taavalu aamma sygeplejerskit aammalu qaffasinnerusumik ingerlasut aamma taakkua pineqarput. Kisianni aamma taakkua saniatigut assersuutigiinnarlugu screeningi aammalu Eviangikkut misissuinerit taavalu aamma medicinimik behandling aamma taakkua nunatsinni tiguniarneqarput. Massakkut kemortissinnaasut nunatsinni ingerlanneqarput aammalu annertusiartortinneqarnissaat aningaasaliissutigivarput. Aap. Martha, illit massakkut peqqissutsimut naalakkersuisunngortutut taakkua, ila, akisussaaffiit annertuut saniatigut kræfti pillugu suliniutip iluatsittumik ingerlateqqinnissaa qanoq qulakkeersinnaaviuk? Tassa Inatsisartut, tassami, kræftimut suliniarnerit ukiakkut 2013-imi taanna pilersaarut saqqummiunneqarnikuuvoq. Tassani pingaaruteqartorujussuuvoq oqaatigissallugu pinaveersaartitsinissaq taanna annertuumik pingaaruteqarmat. Tassa ullumikkut ilisimaneqartutut kræftertartut amerlanerpaat puamikkut kræftertarput, tassalu tupa tassani pujortartarneq annertuumik peqqutaalluni aamma toqqusaakkut assigiinngitsutigullu. Taamaattumik pinaveersaartitsineq pujortarnerup akiorneqarnissaa aamma ungasinngitsumi pinaveersaartitsisut maani pikkorissarput aamma meeqqat inuusuttullu pujortarunnaarsinnissaannut aamma pikkorissarlutik. Taamaattumik tamakku pingaaruteqartorujussuupput. Ajoraluartumik kræfteqartut nutaat ukiut tamaasa agguaqatigiissillugu sisamat paasineqartarput. Taamaattumik tassa amerliartorusaarput kræfteqartartut. Soorunami aallartissimasai taakkua ingerlaqqinnissaannut qulakkeerisimasaat. Tassa taakkua tassani kræfti akiorniarlugu pilersaarusiami ilaapput. Taamaattumik taakkua ingerlanneqarput aamma nalilersorneqartussaapput. Soorlu Iviangikkut kræfteqartartut taakkua immikkut ilaqutariit ilaat qanoq, kinguaariinni ingerlaqqittartut taakkua immikkut nakkutigineqarput. Aamma pinaveersaartitsineq taanna piniarlugu. Taava taakkua saniatigut aamma screening assigiinngitsut, tyktarmskræft, soorlu tamakkua pilersaarusiornissaat, nalilersorneqarnissaat ingerlanneqarput. Aamma mammografi taanna pigineqalernikuuvoq pingaartumillu aallaqqaammut taakkununnga immikkut nakkutigisaqartussanut atorneqassalluni, kisianni nalilersorneqaqqissapput. Kisianni tassa taakkua kræftit amerliartorneri pinaveersaartinnissaat taanna pingaaruteqartorujussuuvoq, tupa, imigassaq, inuulluarnissaq, tamakkua suliniutini pingaaruteqartut inissisimapput. Ja, tassa unnuk manna kræftit assigiinngitsorpassuusut uppernarseqqipparput. Aamma nunatsinni aamma amerlasuut nappaatigineqartut paasivarput. Kræftimik eqqugaasimasut Danmarkiliaqqaanngikkaluarlutik nunatsinni katsorsarneqartalernissaa qaqugusinnaassavamita? Tassa una aamma ilannguniarlugu una oqaatiginiarlugu. Pinaveersaartitsinermi aamma ilaavoq HPV-vaccine, tassa arnat inuusuttuaqqat taakkua meeqqat inuusuttunngulersut vaccineqartarnissaat pingaaruteqartorujussuupput, tassani livmoderhalskræft pinaveersaartinnissaanut. Taamaattumik angajoqqaat aamma meeqqatik niviarsiaqqat taamatut vaccineertinneqarnissaat eqqaatitsinissaat aamma piareeqqinnissaat. Kræftit ukua nunatsinni katsorsaaneq medicinsk taanna iisartakkat aammalu dråbikkut. Taakkua tigoqqaarsinnaasagut amerliartortippagut. Aamma iluatsittorujussuunikuugamik taamaattumik taannartaa annertusarneqassaaq. Ajoraluartumik ukua suliarineqartartut pilallugit annertunerusut tamakkua piffissami aggersumi suli Danmarkimi ingerlanneqarallassapput pissutigalugu aamma pikkorissuseq pilattaasumik taanna pingaaruteqarmat. Ja, naggataatigut Doris illit aamma taanna taama qaqugu nunatsinni katsorsaasinnaanngussaagut naatsukullammik. Ja, tassa ukiut kingullermut sanilliukkaanni assersuutigiinnarlugu ukiut kingulleq Danmarkimukartartut imaluunniit nunatsinnut suliarineqarsinnaasut hunnorujunut amerlinikuupput. Taamaammat suli amerlanerusut nunatsinni suliarineqartalernissaat taanna siunertavoq. Kisianni aamma unammilligassaqarpugut assersuutigiinnarlugu Evianikkut pilattaasinnaasut pigisagut nakorsat aamma amigaatigilertussaavugut ukiuni qaninnerni. Taamaammat nunani qanigisatsinni suleqateqarneq aamma nukittorsarniarparput. Taanna aamma Islandimi Savalimmiut nunattalu akornanni isumaqatigiissutaavoq aammalu Inatsisartuni qaqinneqartussaalluni. Taamaammat amerlanerusut nunatsinni suliarineqartarnissaat taanna anguniarneqarpoq. Ja, piffissaq sukkasoorujussuummat angummanniartussaagatta. Doris Jakobsen, Martha Lund Olsen, qujanarujussuaq peqataasinnaagassi. Massakkut Apulumut, Apulu Pilini Poroq, atagu alakkalaartigu. Aap, tassa massakkut takussuat imaat ilageqqilaarniarsiga qamunga anillapallalaarluta Saaralu, nuna tamakkerlugu Neriuffiup. Imaat una biili pissarsiariniarutsigu, tassa sianertariaqassuugut SMS-imik stop C-mut. Aningaasat taakku, Saara, ukua biili pissarsiarineqassappata, aningaasat taakku sumut atorneqarsinnaassappat? Suliniutitsinnut torussuaq iluaqutaassapput, siunnersuisarput pitsaassamut nutaamut, aammalu telefonikkut attavissanut, quppersakkanut, quppersakkanik nutaanik aamma saqqummersitsinissatsinnut. Assigiinngitsorpassuarnik taakkununnga aningaasat atorfissaqartikkatsigit neriuppugut. Aammalu sianertoqarsinnaasoq. Aap, suli tassa periarfissaqarpusi aajukua minutsit 17-it qaangiuppata aallakaatimanna naassorpassuit periarfissaqarpusi stop C, allallusi stop C taannalu 18-imut, 1880-imut nassiullugu. Tassa taamaaliorussi biilimik qassiminnga kusanarluinnaqqissaartumik pissarsisinnaavusi. Neriuppugullu tassa suli periarfissaqarluarlusi SMS-eqattaassasusi. Tappika Heidi qulaani piareersimavoq, immaqami aamma kammattaariikatappoq. Apoqaagit, kipippunga. Qaniat arpannaq. Ilissilu isiginnaartusi tamaavissi massakkorluinnaq mobiilissi tigugussiuk. Ilaasinnaavusi, eqquisinnaavusi assigiinngitsunik, kavaajartaarsinnaavusi, puisi amernik siniffittaarsinnaavusi, kjoletaarsinnaavusi, assigiinngitsunik periarfissaqarpusi. Hej, Apu. Aajunannguaq. Ja, piunga, ja. Ja. Taava ikki, sila tassa ikki. Suu, isseqaaq kisianni iluamik aninnginnatta biili pilerinangaarmat immaqa, Apu, qangal immaqa ukua telefonimi paarsisut 36 37 38-mut suli sianersinnaavusi isiginnaartut. Tapeqataarusukkussi. Tassa minutserpassuit suli minutsit 15. Soorlu telefonit nipaarukkiartoraluttuinnartut ilumoorpa? Suu, ingammik maaniat tungaaniilluni unnummut nipaaruteqattaarput. Aa, unnummut telefon paarsisupilupilussuuvoq malugivakkit aallaqqaataanilli ilaallutit. Qanoq ippa taamatut telefon sianeruttoq peqataalluni? Nuannersorujuuvoq peqataaffigalugu. Siorna aamma peqataareernikuugama aamma ukioq manna aamma peqataaqqikkama. Peqataaffigalugu nuannertorujuuvoq. Inuit sianeraangamik qanoq uummammioqartarpat? Tassa tuniserusullutik sianertarput. Illimmi misigisatit unnummut suuppat? Tassa unnuup ingerlanerani 10.000-it taakkua tupissutigilaarpakka. Nuannerpoq aamma taamatut tunisisoqarmat. Aa, suminngaanniit? Tassa maanngaanniit. Ja, maanngaanniit. Nuumminngaanniit. Ja. Okay. Paasigakku qanoq illeqisuariarpit? Qanormaa systemeqarpusi ilaa, taama 10.000 tunisisoqaraangami. Ja, 10.000 tunisisoqaraangami taava tungujornittartaratsigu. Aap. Nuannerpoq assut. Taama immaqa isiginnaartut malugisimassavaat nilliasorsuullusi. Ja. Taava tassa ersaattarlutik. Ja. Illimmi misigisat qanoq ippat? Uanga misigivunga assut. Nuannerpoq taamatut inuit tapersersuerusummata. Aap. Aap. Nuannersorujussuuvoq. Ja. Aamma nuanneqaaq peqataatillusi. Ja. Tassa aamma siorna aamma peqataavugut. Taava aamma massakkut aamma peqataaqqippugut. Ilumut. Qujanarujussuaq. Ilissilu. Atit pinngitsoorpara. Rasmina Hansen. Aap, illinnguammi? Christina Gideonsen. Qujanaq marluullusi. Ja. Ja. Ingerlaqqilaarutta immaqa una arnaq unnuk aallartittoq, takoqqaarpatsigit Kavaja una eqquineqarsinnaasoq atorit. Sianertorsuuvugut aamma utoqqatserulaarpugut sianertunnguuvoq. Nipilersortut immaqa utaqqiisaa, tusarnaalaarutsigit. Ja, ila, takanna. Live aamma Hanne Sundvig Immanuelsen qutsavigaavut, kalattoortitsingatsiarput, nuann'. Ilumut unnuk nuanneq. Aammalu assut. Oorpassuit isaarujoornerat assorsuaq tuppallernarpoq. Erniinnaq oqaatigissavagut qasserpiaanersut. Kisianni. Kisianni tassa oqaatiginnginnerani suli periarfissaqarpusi aningaasanik tapiinissassinnut aamma unammisitsiниtsinnut kingullermut suli aamma periarfissaqarpusi taamatullu aamma ukununnga sianernissassinnut suli periarfissaqarlusi taakkua oqalunniarussigit taava sianissaasi 36 37 38. 36 37 38 taakkununnga sianeqattaarniaritsi, taassuma saniatigut oqarasuaatit angallattakkat atorlugit SMS-erussi aamma tapiisinnaavusi 50 kronimik, 100 kronimik, 150 kronimillu. Taakkua eqqugassartaqarput kusanarluinnartumik unnuup ingerlanera aamma takoreerpagut soorlu puisip amianik Kavaajaliaq, siniffik 40.000 kronimut naleqartoq taavalu aamma biili 140.000 kronimut naleqartoq taakku eqqorneqarsinnaapput. Imaassinnaavoq illit nassitsiguit, imaassinnaavoq eqquit. Ila. Uagut oqaasissaaruppugut. Aa, wow. Oqaasissaq taamaammat oqaatigivutit. Aamma qallunaatuussaaq. Naa, qallunaatulaarissat illit oqarniassuutit. Ilumut, ja, taamaaliorsinnaavugut. Der er ikke særlig lang tid til sms. Muligheden for at donere til det her arrangement slutter. Du har stadigvæk mulighed for at vinde en række rigtig store og lækre præmier, som er doneret fra en håndfuld fuldstændig fantastiske og gavmilde erhvervsdrivende her i det grønlandske erhvervsliv. Blandt andet kan du vinde en flot sælskindsfrakke, du kan vinde en elevationsseng, du kan vinde en bil. Hallo? Send en sms. Det koster kun 150 kroner at vinde en bil til 140.000 kroner. Den kan altså blive din, hvis du er hurtig på tasterne og sender til 1880. Ikke til kameramanden, men til dig derude. Kameramanden, han står sådan her. Han vil også gerne have det, ja, bilen. Og vores tredje timepræmie, som blandt andet er den her smukke kjole, som er syet af ejeren af Gilooq og Ujaloq, Kirsten Stenstrup Lynge, og en samling af Nanooks album plus merchandise, og et fantastisk husflidshåndværk af Alibak. Nu kunne jeg ikke huske, hvad jeg sagde. Augustinussen. Augustussen. Augustussen, ja. Fra Sisimiut. Ja. SMS til, hvis du har lyst til at vinde de her præmier, så er det til 1880, og det er teksten Stop Kajak. KAJAK. Biilit taakkua pissaannik kiammik taava eqqussavai. Uanga. Ila biilerina. Kørekorterinngikkaluarlunga eqquissinnaagaluarpakka. Eqquissagaluarpakka, kørekortitaassagaluarpakka. Tassa, immaqaluunniit eqquarlugit tuniniarlugit. Taava uanga ilitsersuutissinnaasagaluarpakka qanoq biilertarnersoq. Imaat, eqqussagaluarukka ilaasarsinnaavunga? Ila. Akaqassoq. Taava Neriuffimmut ingerlateqqissavagut. Kisianni, okay. Erniinnarannguaq paasineqassooq kikkuunersut suli angumerisinnaavaat, nipilersuut tusarnaaqqilaassavagut, takanna. Nipilersortuut kalattut, nipilersortuut nuannarineqarluarput. Hanna aamma Leif Sundvig Immanuelsen qutsavigerussuarpagut. Massakkutlu. Massakkutlu suli oqalulaarlunagu. Massakkut tassa imaat, makitsisariaqalissaagut, eqqugassaq kingulleq soorlu una kjoleq, kia eqqorneraa massakkut attaveqarfigivarput. Attaveqarfigivarput. Yes. Sianereernerluta. Hallo? Hallo, hallo. Hallo. Kinamita? Tusaavisigut? Ja, hallo. Kinaana? Hallo. Hallo. Ajunngilatit, nuannaarpit? Hallo. Hallo. Tusaavarma ila? Hallo, tusarsaap? Aap, tusaavinga. Aappi? Aap, nuannaarpit pinnakkavit? Aap, nuannaarpunga. Pilluarit, pilluarujussuarit tassa. Kinaavit? Qanoq ateqarpit? Uanga Kistat. Aap, tassa eqqorpatit Qajaq, Aalipak Augustinusenip sanaava taavalu aamma Nanukkikkut saqqummersitai tamaasa taavalu taassuma saniatigut Heidip kjoleq atugaa kusanarluinnartoq, tassa taakkua eqqorpatit. Ja. Pilluarit. Usaa. Ja, qujanaq. Ja, taakku ilinnut nassiunneqarumaarput. Pilluarujussuarit, qujanarlu peqataagavit. Aningaasat tunniussatit pitsaasumut atorneqassapput soorunami. Aappi, tassa. Og det var så, det var så tredje timepræmie, vinderen, vi havde fundet her. Ja. Taava imaat tassa unnugaasiit ingerlapallattorujussuuvoq naatat. Imaat, qanoq aatsaat peqataavutit? Qanoq misiginarpit ilinnut? Tassa nuannersorujussuuvoq. Nunaqut akunneri pingasut eqqarsaaraluarama sivisoorujorujorujussuussasut. Kisianni allaanngilarluunniit, ja, sisuinnaavikkami allaanngilarluunniit nunaqut akunneri ataasiinnaq maani ingerlassami aallakaatitsisimalluni. Ja. Ja. Taava tassa ulluinnarni. Takuarsi, imaat, eqqugassat massakkut anginerit sammisariaqalerpagut tassa imaat, puisip amianik kavajamik eqquisoq. Taassuma telefonia optageqqagami. Immaqa tamaavisa Kalaallit Nunaanni sianerunnaalaartuusi taanna. Immaqa aana SMS-erlutik. Nå ja, immaqami taamaassimassaaq. Ja. Ja. Nalunartoq. Immaqa Apu oqaatigilaarlara ila, ja, aperivat qanoq innersoq peqataalluni, uanga oqarusuppunga. Kimmikkaaqarluni peqqinnanngilaq. Isikkakka qasupput. Angerlarusunga jævn. Uatsi angerlarumaarputit naammassereerutta. Ilumut, ila, suli naammassinngilagut. Ja. Yes. Telefonikkut siniffittaartussaq immaqa telefonikkut piareeqqavoq ilumoornerluni. Aap. Utaqqiisaa atulaa. Kinaana? Aap, Kirsten Jensen. Kirsten Jensen, pilluarit. Siniffittaarputit. Qujanaq. Suminngaanneerpit? Ilulissat. Ilulissaniit? Aap. Ilulissat nassiunneqassooq, pilluarujorujussuarit. Qujanaq. Takuuk, Kirsten Jensen Ilulissarmioq, pilluarujussuarit, aamma aningaasat taakkua nassiussatit pitsaasumut atorneqarnissaat naatsorsuutigisinnaavat. Suu, qujanarujussuaq. Qujanarujussuaq. Aamma qujavugut. Ja. Qanoq, ja, immaqa sinilluartorujussuulluni. Tassa, ilumut. Sinittalissaaq. Taava innangalluni tuuginnarlugu bzzz, qummut ingerlassaaq, tooqqissooq aamma iluartupilugu. Soorlu sinittarfimmi fjernsyneqarluni iluartorujussuuvoq. Tassa kavajataartussaq, amermi kavajataartussaq taanna amigaatigaarput suli. Aap. Tusassallutigu. Tassa kavajataartussaq una kavaja kusanarluinnartoq. Aajuna. Ja, kusanartorujussuaq. Immaqa, taava tassa taanna, utaqqiisaa attaveqarfiginissaanut. Tassa taanna kavajaq tunniunneqarsimavoq. Oqaatigisinnaavarput aamma ungasissorsuunngitsumik kina biilitaassanersoq. Aap, ila. Aamma oorit qassit unnummut katersineqarsimanerlutik aamma paasissavarput. Pissanganartupilussuuvoq. Assorsuaq, taanna pissanganarnerpaaq ila ilagigamikku 2,4 millionit siorna katersorneqarsimasut ilumut qaangerneqarsimanersut. Ja. Taanna neriuppunga qaangerneqarsimasoq. Ja, uanga aamma. Ja. Ilumut. Ja. Aamma qaangiikkaluarutsigu aamma soqutaanngilaq, tassa pingaarnerpaavoq aningaasanik katersigatta. Kisianni soorunami neriunneq ajornannginnami. Tusareerparput aamma sumut oori atorneqartussaassanersut. Ja, qujanaqateqanngilasi. Tassa tamannguassi. Biilitaartussaq, kavajataartussaq, taakkua kisinngoruppagut. Taava massakkoqqinnaaq tusarparput. Okay. Aajuna puisi amianik eqquisoq. Yes, vi har en vinder, vi får at vide, taannagu qallunaat oqalussooq. Hvem er den heldige vinder af den her lækre sælskindspels? Har vi en vinder i røret? Hallo? Nå, hallo? Ja, goddag, goddag. Hvem har vi der? Ja, du snakker med Nalunnguaq Lyberth. Med? Nalunnguaq Lyberth. Nalunnguaq. Ja. Ved du hvad? Du er bare så heldig. Du har vundet sådan en fantastisk sælskindspels her. Ej, hvor ringer du fra? Tak. Jeg ringer fra Qeqertarsuaq. Qeqertarsuaq. Fra Qeqertarsuaq. Den bliver sendt op til dig, fluks efter det her program. Så, Ej, mange tak. Og det er os, der takker, og tak for din donation. Det gælder selvfølgelig også alle de andre, der vinder her i aften. Tassa Qeqertarsuarmiup, okay, una puisip amianik Kavaaliaq, Alex, kiamma sanariva, tunissutigivaa taanna. Petersen, naggataat puiugakkakku qanoq ateqarnersoq kisianni soqutaanngilaq. Tassa Qeqertarsuarmiumik eqqorneqarpoq taanna. Tullia. Da, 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 da. Ja. Ja. Uha. Ja. Tassa massakkut sianerfigilerparput, makitsereerpugut, sianerfigilerparput biilitaartussaq. Pissangalluta utaqqigallassavarput tassa imaat biili Folkevognen Nuuk Autominngaanniit tunissutaasoq kiap eqqorneraa erniinnannguaq tusassavarput. Aamma erniinnarannguaq assitaa biili taanna takujumaarparput. Aap, taava tassa. Paasivarput kinaanersoq. Yes. Paaserusuppisiuk? Paaserusuppisiuk kinaanersoq? Illiunersoq paaserusuppiuk? Telefonikkut taveqarfigivarput. Aap, hallo. Kinannguugaluarnerputit. Hallo. Kakkaak, inuusuppajangaaravit? Hallo. 18 sinnerlugu ukioqarpit? Ja, 29 år. Okay. Tassami ila 18 kørekorteqartussaammat taamaakkami. Ja. Kisianni pilluarit, qanoq ateqarpit? Rasmus Isaksen. Isakseneqatiga, ajornaqaaq. Biilitaarputit. Ja, biilitaarputit. Qujanaq. Qanoq misigivit biilitaaravit? Aajuna takusinnaavat biilitaat. Qanoq igaajuk? Ja. Tassa nuannaaqaaq. Biileqaratta kisianni nutaanermut biilitaarpoq. Aa, upperinngingajappara. Suminngaanneerpit? Nuuk. Nuumminngaanniit. Nuumminngaanniit. Ai, aasariaannaa. Tassa aasariaannaavat. Nummerpladelaariarlugu angallatiguuttoorsinnaavat. Kisianni uanga paasinngilara. Okay. Kørekorteqarpit? Tusaanngitsoorpara. Ja. Kørekorteqarputit? Aamma biileqarpugut. Aa, kisianni kørekorteqarsimanngitsugut uannut immaqa aftalelarsimavoq. Unaasiit. Pilluarujorujorujussuarit. Biilitaarputit. Paaralutit. Ja. Yes. Qujanaq. Aamma eqqaamassavat aningaasat taakkua nassiussatit pitsaasumut atorneqartussaapput. Taava massakkut nalunaaqutaq aqqaneq qaangerpaa. Ja. Kisianni tusaasinnaavara suli immaqa siaarnguttoqarpoq. Kassemester, aningaasalerisoq maanngaqqulaartuugutsigu. Ila, taava taamaalilluni aningaasalerisoq, paasisagaluarparput. Aningaasalerisoq. Aningaasat qanoq amerlatigisut, katersorsimanerlutigit, atu aajuna ornipparput. Har vi det sidste tal? Vi er ved at runde af. Og immaqa erniinnaq tassa allattulerpaat, allariarlugu ornissavaatigut, kisitsisit suunersut uanga paasereerpara. Tassa utaqqilaartariaqassuusi, uanga suli paasinngilakka. Uanga suli paasinngilakka, utaqqilaartariaqassuusi. I bliver lige nødt til at vente lidt, hvor mange penge vi har samlet ind her i aften. Så Heidi har set det, hun kan ikke, hun er så nysgerrig, så hun har allerede været derovre. Det kan jeg da ikke gøre for. Ja, det er noget, jeg har lært af min mor. Så vi bliver lige nødt til at vente. Heidi, hvad synes du om aftenen her? Altså, jeg synes, det har været igen. Altså, man kan jo mærke det helt herinde. Kalaallit Nunaat tamaat ataatsimoortoq. Jeg kan mærke, at hele Grønland er samlet i en. Taanna unnuk manna misigisaq pikkunartorujorujussuuvoq. Tulluusimaarutigeqaara aamma ilissi taamatut misigisimassaasi. Tuppallernartoq Neriuffik sinnerlugu tuppallernaqateqanngilaq. Tamassinnik, tamaavissinnik, tamannguassinnik qujanarujorujussuaq. Vi siger mange tusind tak til alle, som har bidraget og doneret. Og vi har måske snart en kassemester. Jeg finder hende lige. Til indsamling til fordel for de kræftramte her i Grønland. Og vi ved, at de penge, de skal nok blive brugt til noget godt. Kom. Og nu går vi lige hen og ser, hvor mange penge vi endelig har samlet. Så der kommer vores kassedame. Tassa aningaaserisorput takkuuk. 2,5 millioner sinnerlugit katersorsimavagut. Siorna katersukkatsinnit amerlanerupput rekordileeqqippugut, Kalaallit Nunaat pilluaritsi, Kalaallit Nunaat pilluaritsi rekordileeqqippugut. 2.500.000 525.246 kroner og 45 øre. Ja. Neriuffiup, neriuffiup siulittaasuat Sara J. Brandt. Qanoq misigisimavit? Nuannaangaarpunga. Naa tuppallernaqaaq. Siorna. Qujanarujorujorujussuaq. Siorna katersisarput 100.000 sinnerujussuarpaa. Qanoq eqqarsarpit? Tassa imatut eqqarsarpunga. Tassa nunatsinni taannappaa atugaangaarmat, aammalu tapeerusut amerlangaarmata. Taamaattumik nukissamik tunivaatigut aningaasani ima amerlatigisunik suliniutissatsinnut. Nunarput inuit tamassi qujanarujorujorujussuaq. Assorujussuaq kusanarpoq una. Unnuk manna ataatsimoorfigisaq. Sunaana taama killitsinnartigisoq. Tamaavissinnut qujanarujorujussuaq, Kalaallit Nunaat kakkannerpaajuvusi. Ja, qujanarujussuaq. Qujanarujussuaq. Naggasiortigut nipilersorluta, qiimalluta qujanarujussuaq. Unnummut qujanaq. Qujanaq. Aappaagu takoqqissaagut. Ila. Aat. Ila. Imaluunniit. Ila. Nipilersorta qujanarujussuaq. Yes. Naggasiullunga atussuarput Noqarteq. Taanna taalliarivara Juunallu erinniarivaa. Nunaqqatigut tamassi qujanaq tapiilluarisi. Taallaralugit.